Bonzour e byenveni pour ki'n zwenn nou ozordi bomaten. Byensir, in ler aprezan pour nou topik konversasyon dan Bonzour Sesel. Ozordi, Lendi le 10 Zen 2019, parey nou dir zot, lannen in koup an de. Premye 6 mwan in fini, la nou pe pran nou dezyenm 6 mwan pour sa lannen. Alors, nou bezwen aprezan, nou dir, renouvle sa bann lenerzi ki nou'n gaspiye pandan sa dernyen 6 mwan, tou bann keksoz negativ ki'n vin dan nou lavi, ki pe met nou retar, ki pe fer nou fristre dan lavi, in ler pour nou met tou sa la ater. E byensir, annan diferan fason ki nou fer li, e ozordi bomaten, mon pou propoz ou avek en madanm ki tre popiler dan son progranm radyo avek Lindy Servina, ki osi fer bann progranm ki bokou dimoun i swiv, lo positive thinking. Ozordi bomaten, Sesel, nou mazin pozitiv, e mon annan plezir ozordi bomaten pour akey Marie-Céline Zialor dan nou progranm. Bonzour Marie-Céline. Bonzour Barbara. Konman sa va ozordi? Tre byen, mersi, fantastik, ou menm? Mwan osi mon tre byen, mersi. Sirtou mon'n ganny en pti lafimen Zialor bomaten pour sa dezyenm 6 mwan lannen, mon krwar avek sa lafimen, avek lagras Bondye, mon a bezwen termin 2019 lo en bon not. Se sa ki nou anvi anmenn pour Sesel ozordi, non? Me wi, me wi, definitivman. Dabor, Marie-Céline, pour nou konmanse, mon anmenn ou akoz mon vwar en progranm ki mon ti ava kontan swiv, me mon pa'n ganny sans swiv. Sa i en progranm ki ou'n fer resaman lo transformasyon konportman imen. Mon annan dimoun ki'n vin kot ou la, mon dir ou, zot in dir mwan, Barbara, ou konnen ki ou'n manke ek Marie-Céline si ou ti vini. Mon dir, anfen, pa mon zour, i ava en lot zour. Kwa sa ta pe koz transformasyon konportman, Marie-Céline, akoz ki ou deside anmenn tou sa bann progranm avek Sesel, Seselwa, konmsi kwa ki en ti sou pour kontinyen met, konmsi enzekte sa bann lafimen pozitiv dan Sesel? Bon, rezon prensipal, se akoz nou, letan nou pe regard tou, nou pe regard nou pei, nou pe regard sa ki pe arive dan lezot parti lemonn tou, nou dan en kiltir vreman negativ. Vreman negativ, ki mon ti al en forum de trwa semenn pase, e mon ti pe pas sa atraver avek bann larestan dimoun, zot ti avoue pe dir, wi, ou konnen, letan ou al bann forum, even letan ou al bann forum konmela, forum profesyonnel pour koz lo serten keksoz, pour aranze, ouswa lopinyon dimoun. Toultan ou a krwar i annan bann dimoun ki devan firing squad. Konmsi ou a krwar nou met dimoun devan firing squad, se ta ki atrap en fizi, prezan nou konmans shoot, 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 e nou koz en kantite, lo en kantite problenm, nou zis koze, nou koze, nou koze, nou koze, nou koze. Me selman nou pa vwar sa bann problenm i pe annan okenn rezolisyon. E bon pe bann aksyon ki nou pe anmennen osi tou, i tou, i viz ver problenm, i pa viz ver solisyon. E tou sa la, i pa akoz bann dimoun pa anvi vwar solisyon pour problenm. Mon krwar i lafason fer ki tradisyonnel, fason fer petet kekfwa ki baze lo, mon dir lasyans, akoz nou pou koz en pe lo lasyans, ki baze lo en lasyans ki'n fini li, en lasyans ki'n fini, ki nou ankor pe servi Sesel, e en kantite dekouvert, bann nouvo dekouvert ki nou'n fer dan lasyans, ki'n resanz ki mannyer dimoun in reazir, sirtou avek lekipman, avek teknolozi. Me selman i menm lasyans ki ganny aplike, i pe konmans ganny aplike avek imen, avek nou, akoz nou tou nou annan nou koneksyon, nou konekte avek tou keksoz dan liniver, nou konekte avek kanmarad, e vwala akoz mon pe anmenn en diferan fason. Mon pe disturb sa ki normal la, mon pe disrupt, i vreman disruptive sa ki mon fer, i pa bann keksoz ki dimoun i abitye tande toulezour, me selman i pour bann dimoun ki pe santi sa ki zot pe fer la, ouswa bann lorganizasyon ki santi sa ki zot pe fer la pa pe marse. E mwan mon pe anmenn, e i annan dimoun kekfwa pour zot sa i pe marse, fantastik, tre byen. Pour bann dimoun ki mon krwar bon pe depi ler nou fer progranm, sirtou ek Lindy, kot mon ganny kantite call, ouswa dimoun i vwar mwan, i demande, sa ki nou pe fer la, i bon pe pa pe marse vreman. Akoz ou konnen keksoz in sanze, lemonn in evolye, e kantite keksoz in evolye. Me dizon, konmsi ki ou konstate, akoz ou osi al dan bann landrwa travay, ki vreman ou konstate, dimoun i fristre, dimoun i negativ, kwa ki dimoun konmsi i demande? Ben wi, ben nou dan en kiltir negativ, letan mon pe dir sa, dimoun i krwar negativ, zis si ou pe dispit, ou pe, non, i ki mannyer dimoun pe mazin zot lekor osi negativ. E ki mannyer nou pou atak en sitiasyon, nou pe fer li, nou baz, nou prensip tou, i avek en lenerzi ki vreman ba, i from a place ki pa pou anmenn bokou solisyon, akoz ou pe deza konmans anba avek en lenerzi, avek en frekans ki vreman ba. E letan ou pe konmans vreman ba, ou kapab mazinen kantite letan avek lafors i pran ou pour ou kapab fer li monte, pour li ariv en nivo o. Letan nou'n fer, parey dan forum prezan, letan nou'n set the tone, nou'n dir non, nou pou fer keksoz pozitif, nou'n set the tone. Apepre 3 zerdtan sa forum, enkrwayableman ki mannyer keksoz ti marse, akoz nou'n dir nou pou operate avek en frekans, avek en lenerzi la anler la, konpran? Akoz la i annan en ta lentansite, kot i kapab anmenn bokou plis rezilta, pli vit tou. E bonpe rezilta ki nou krwar i pou pran en ta letan, mwan, mon lopinyon pour mwan personnel, i pa pou pran en ta letan li. Nou ki petet we are going about it petet the wrong way. E vwala, en pti pe akoz mon pe santi pour dir mon anvi, e apre mon krwar nou pou koz apre plito lo la. Ou a krwar mon purpose sa, mon'n ganny, mon'n ne, mon'n vin lo later, mon krwar mon vin disturb pour sa ki la, pour anmenn keksoz diferan pour dimoun ki santi li i no longer, i pa pe vwar, i pe leve bomaten, ou a krwar i santi pour dir i annan plis dan lavi ki zis ale, mon strese. Apre stress pe touy nou. Stress Sesel pe touy tro bokou dimoun. Ou konnen ki kantite dimoun ki annan problenm maladi kardyovaskiler, tou sa bann kanser, resers i pe montre, ti, mon krwar ti apepre 70 poursan letan mon ti'n fek konmans fer resers 4 an pase. La mon pe fer bann nouvo resers ki pe sorti plis ki 90 poursan bann problenm maladi fizik ki sorti dan stress. Sa ve dir kanser, lot, lot, akoz nou strese? Absoliman, absoliman, strese. Tou sa la i bann lenerzi. Akoz si, par egzanp, kemikal avek bann lezot frequency, parey lader soley, i kapab penetre ou lapo, i penetre, i antre dan ou selil, i sanz ou DNA, i fer problenm, i fer ou ganny kanser. Ki mannyer ou eksplike, ki mannyer sa bann lenerzi lezot ki anndan ou pa kapab fer sa? Zot osi zot fer, ou vwar? So, nou, annan ler nou pe regard zis sa ki nou tradisyonnelman nou abitye avek, nou bann manze ki nou pe manze, bann larestan keksoz. Ou manze, ou manz en fwa, si ou pa manz de fwa par zour, be ou panse, sirtou lemosyon, lemosyon, ou annan lemosyon 24 lo 24 la. Mazin sa lemosyon, e tou keksoz i lenerzi. Einstein in dir nou, tou keksoz i lenerzi. Ou lemosyon i lenerzi, ou panse i lenerzi, so ou annan lemosyon negativ, pandan en zour antye, ou pe enkyet, ou sagren, ou ankoler, mazinen ki sa i pe fer lo ou selil, akoz i annan lefe lo ou selil, ki lefe i pe fer? Apre en pe letan, definitivman, ou vwar, so, anyway, sa i pa zis mwan, sa i en kantite bann resers ki bann syantis, even bann dokter medikal pe fer atraver lemonn, pe rode akoz nou annan sa kantite ka, letan ou pe regarde lakantite stress, ki pa zis Sesel, lemonn antye, e ou dan en kiltir negativ, i pa ede par lo la, akoz ou en transmiter, ou letan ou en transmiter, ou pa zis pe broadcast, transmit, ou pe resevwar sinyal. Mazin nou tou, nou dan lasal, i annan 10 nou, nou pe zis koz nou problenm, nou ape anvoy problenm deor, prezan larestan problenm bann dimoun osi kot nou tande, i ape antre, be nou bennyen, nou pe pran ben, zis sanmenm sa. Ou konpran? E mwan mon krwar in ler pour de trwa group dimoun, pa zis mwan ki koz koumsa, ki kapab fer sa, pour nou vini, pour nou kapab dir, be ou konnen kwa? Annou anmenn en alternatif. Annou anmenn en alternatif pour nou kapab regarde ki mannyer nou sey cancel tousala. Pa lager, akoz lager, nou lager kont lalkol, lager kont drog, lager kont bullying, lager kont tou keksoz. Ki pour mwan sa osi en fot. Mon pa krwar nou merit pe lager, nou merit pe kree, akoz lanatir imen, imen i sipoze kree, li son limazinasyon, kreativite i bokou pli for ki lozik, ki analiz, ki tou sa bann zafer ki nou fer. Nou pa pe servi nou zouti ki pli for, nou pe servi nou zouti ki pli fay pour nou konstri en pe keksoz. So, i arive ki nou kapab konstri. Selman sa ta lenerzi ki'n pran pour konstri en keksoz, apre ou fatige, ou'n strese pour al rekonstri en lot, ou vwar, Barbara, ou a krwar ou give up, ou pa fer. E petet ou osi prezan ou'n bennyen dan sa negativite, nou osi nou reste koumsa menm koumsa. Ki mannyer ou pou kapab dir dimoun pans pozitiv, si dizon mon pe pase dan koridor, mon tann Marceline pe dir keksoz mal, konmsi tou apepre sa move lenerzi lo mwan, ki mannyer prezan ou pou li mon kapab mazin pozitiv, oubyen pase as if napa nanryen ki'n arive avek sa dimoun. Konmsi dan sa lemonn konmela la, ki mannyer ou pou advise sa dimoun pou viv koumsa? Ou'n koz bann lenerzi ki fer ou ba, bann lenerzi ki ba, bann lenerzi ki high. Konmsi donn en pti pe plis detay lo la, konmsi petet dimoun dan lakour a mazinen, si mon pase ozordi, mon tann mon vwazen pe dir keksoz lo mwan, pa pou fer mwan nanryen akoz mon lenerzi pli for ki pour li. Ki mannyer i pou marse? I pa pou, zot pe ekout mwan dan progranm la deswit, zot pou gannyen akoz sanmenm sa nou fer progranm 2 zour, i annan ki i anvi nou fer plis zour, kot i en prosedir sa, akoz mazinen Baba, nou tou, mwan ek ou, nou tou nou ganny kondisyonnen. Nou ganny kondisyonnen serten fason pour nou vwar nou lemonn eksteryer toultan. Toultan nou vwar ki Barbara pe dir lo mwan, ki Barbara pe fer, mon pe get mon sirkonstans, mon pe get mon bann levennman ki pe arive avek mon lavi, e sa ki pe kontrol nou. Akoz si nou pe viv ou lavi avek mo, nenport ki mo ki nenport ki dimoun i dir, parol, ou annan en reaksyon toultan avek en parol, be nenport ki dimoun savedir i kapab kontrol ou par parol ki dir, par mo ki ekri lo Facebook, partou ki dir. E vwala labaz kot nou pe viv nou lavi, kot mwan mon pe ankouraz dimoun pour nou sanze sa, pour nou kas en kou sa bwat ki nou ladan, kot nou'n ganny kondisyonnen pour nou toultan nou pe veye ki dimoun i dir, ki dimoun i fer. Apre nou annan en kalite fasinasyon toultan pour nou fer plezir dimoun. Toultan, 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 nou annan sa, ou a krwar en espes lenfestasyon kot nou tou lazournen nou pe fer plezir dimoun, ouswa nou pe veye pour nou pa upset sa enn, taler i ava krwar sa, taler i ava dir sa. Sa, koumsa ki nou'n ganny elve nou. Be i pa fasil sa, i zis parey, mon pou pran legzanp parey en pwason, swa ou pran en bout ice, i annan laform kare, i form en cube, ou met li laba, e plis letan ki ou'n kit li dan dip, ki ou'n ganny kondisyonnen, i difisil, par egzanp, pour ou sanze. Sanmenm sa ki nou fer progranm Meyer Transformasyon. So, progranm i annan trwa konponan. E i mars koumsa. Premye konponan, nou bezwen defrost. Ou bezwen defrost. Mwan, mon bezwen defrost mon lekor mwan. Avan ler, napa okenn keksoz ki mon dir dimoun fer ki mwan mon pa'n seye. Mon bezwen al defrost mon lekor, i fer mal, i enkonfortab, e sa nou fer dimoun vreman enkonfortab. Si ou pe vin progranm, ouswa ou pe fer sa, ou le konfortab tou keksoz, sa dimoun i aret koz lo ou, bliye, pa mars koumsa, sa ou ki annan kontrol, savedir ou ki bezwen fer sa travay, ou defrost, nou fer sir ki ou defrost. E letan ou'n fini defrost la, prezan sa menm delo la ki nou'n pran pour fer sa cube, nou pe al vid dan lot moul la. Nou pe al fer en lot shape avek, kekfwa nou pe al fer en zetwal. Nou tou nou en zetwal, we are all a star, nou pe al sorti laform cube. Se mon bezwen defrost avan, ou pa kapab zis pran sa cube fer li vin en zetwal. Ki kantite zouti ou bezwen, konpran mwan? So zis defrost li, pran en pe letan, so i depan kantite letan ou'n dan dip. Pli letan ki ou'n dan dip, pli letan pour ou defrost. Savedir sa ou pe dir mwan, kantite letan ou lespri kondisyonnen, egzakteman, ki ou'n les dimoun kondisyonn ou, partou, e ou paran premye in kondisyonn ou. Tou dimoun ki ou'n pas avek, ki kantite kondisyonnen, ou les dimoun kondisyonn ou, la ou defrost, apre la prezan ki nou move, ou bouze prezan, ou met dan lot laform, apre letan ou dan sa laform, prezan nou met ou dan laform kot ou en star, en, ou bezwen prezan al remet dan dip, al refreeze. Sa i pran letan. E sa pour ou kapab sanz en behavior, i pran ou apepre 90 zour. Apepre 90 a 100 zour. Si i annan okenn progranm behavior ki mwens ki 90, 100 zour, sa konportman i siperfisyel, i pa pou en konportman ki soutenab, ki pou dire, ki pou vin dan ou parti ou lespri, ki kontrol ou bann labitid, ou bann konportman a long term, i pa pou vin la. E la kot lamazorite ou power, ou lenerzi dan ou lespri, i la li, konpran? I pa lo ou short term memory, dan, konman nou apel ou, kot ou konsyan, parey nou pe koze la, i pa ladan li, ou bezwen pran sa progranm, remet li laba kot a long term, e i pran ou sa kantite letan li. E dan sa progranm, nou eksplike. I annan trwa konponan vitman, brefman. Premye, nou eksplik dimoun ki mannyer zot lespri i marse. Ou bezwen konpran kote ou konportman i sorti, ki mannyer i fer pour arive. Ou aprann ki mannyer ou nou arsitek, i annan dimoun ki apel li Bondye, i annan dimoun ki apel li lanatir, mon pa konnen mannyer ou oule apel li. Sa arsitek ki'n fer nou la, in fer nou avek en design ki nou pe al against sa design. Sanmenm sa nou dan ta problenm ozordi. Nou pe go against sa design. Ou design pa'n ganny fer pour lot dimoun, in ganny fer pour ou, pour afekte ou. Pa'n ganny fer pour afekte lot dimoun li. E nou aprann en bon pe lo la, nou koz en kantite lo la, lo bann resers ki dimoun in ganny dekouver, konman la teknolozi, nou kapab mezire letan ou pe santi en lemosyon, ki kantite lenerzi ou pe anvoye, nou kapab mezire tousala, ki frekans ou pe broadcast. E dezyenmman, la prezan nou konnen lekel ou. Si nou pe fer lo Barbara, lekel Barbara? Vreman lekel ou? E ki ou purpose, konpran? Ou'n vin lo later pour ki bi ou, ki rezon? Ler ou'n konn ou bi, mwan se mwan ki ti sanz mwan. Ler mon'n konn mon bi, mon raison d'être, akoz nou en human being ou, akoz ou'n bi, ou'n et, ou'n vini la. Nou pa human doing nou. Nou'n ganny transformen, nou'n ganny kondisyonnen pour nou vin human doing. Letan ou'n konnen prezan akoz ou la, akoz you have come to be, akoz ou'n vin lo later, ou'n konn ou bi, ou leve tou le bomaten, ou mazinen, ou konnen sirtou letan ou bomaten i fer mal pour leve, ou lazournen i fer mal, ou al mazinen, mon'n vin sa pour tel rezon, mon pa ankor akonpli mon bi lo later, ou konportman i konmans bouze la. Apre, prezan, finalman, nou regard sa progranm 100 zour, kot nou, i annan en mix, en kantite keksoz ou kapab fer, akoz dimoun i diferan, kot nou donn zot diferan kalite zouti, zot swazir lekel zot anvi pran zouti ladan, pour zot prezan kapab ale, e i en pratik, i bann aktivite ki ou bezwen fer toulezour. Toulezour. Sirtou pour devlop labitid, i pran 30 zour, ou bezwen toulezour, en mwan, en mwan pour devlop labitid. Pour debloke sa? Wi, ben wi, pour ou kapab devlope, pour ou kapab fer krwar ou dir ou pa abitye bwar delo ditou. Pour ou kapab konmans bwar delo la, i pou pran ou apre 30 zour ki ou pou konmans prezan antre dan ou sistenm pour dir, OK, mon bezwen bwar. Kan mwan manke, tanzantan, en zour, de zour, selman ou pou bwar. Si ou pa'n fer toulezour, en progranm toulezour, 100 zour, pour ou kapab bwar delo, konmsi fors ou lekor, parey letan ou pe aprann nenport ki keksoz, ou bezwen konsisteman travay lo la. Ben, parfwa, ou konnen, nou, konman imen, nou toultan anvi en lot dimoun sanze. Mon anvi Barbara sanze. Mon pa anvi mazinen ki mannyer Marceline i sanze anver Barbara. Konpran? Si ou, mon pa konnen, parey ou pe dir, ou pe koz lo mwan, se pa ou pe takin mwan. Nou toultan anvi sa lot dimoun sanze, nou anvi ou sanze. Nou pa zanmen mazin nou lekor pour nou mazinen, a, ben, ou konpran, sa keksoz pe arive laba, wi. Ki mannyer Marceline i deal ek sa? Ki mannyer mon annan solisyon, ki mon pou fer? Dan plas al mazinen pour mwan et, akoz kantmenm nou krwar nou kapab sanz lot dimoun, nou pou depans en kantite lenerzi, nou pa pou vreman kapab, si sa dimoun pa anvi sanze, ou pa pou kapab sanz li ou. Pa pou kapab sanz dimoun si i pa anvi sanze. Sel dimoun, menm ou zanfan, sel dimoun ki ou pou zanmen dan ou lavi annan kontrol lo la, se ou, ou lekor ou. Be selman par sa bann lenerzi, par bann aksyon ki ou a fer la, mwan, si ou pe fer li byen, posibleman, i pou al tous sa bann dimoun. Zot pou santi, zot pou santi par ou aksyon ki ou pou fer, ou aksyon anver ou, kot, e nou'n fer, mon'n fer de trwa dimoun seye, de trwa fwa, kot zot pe dir, pa kapab, pa marse, mon ava fer, i ava afekte li, be nou tou nou konekte, nou tou nou zis lenerzi. E parfwa mon demann avek en dimoun, ler ou antre dan lasal, ou antre dan nenport ki landrwa, mon vin la kot SBC, ki ou santi serten keksoz. Konpran? Akoz ou anmas, i annan en kantite lenerzi la ou pe anmase. Kwa ki ou'n anmase? Si ou al lopital, en ta maladi laba, en ta soufrans laba, ki ou pe anmase. Ou pe anmas sa, se maten ou al lopital, dimoun, i annan dimoun ki pa oule, pa kontan, i enkonfortab, pa oule al lopital ditou, pa al vizit personn. Ouswa i annan dimoun kan i sorti lopital, i dir zot, ou a krwar mon malad, ou a krwar mon pa konnen mwan. Akoz ou'n anmas, ou konpran, ou en transmeter, ou'n anmas bann lenerzi ki ou'n anmase. Prezan, i annan bann ki bon, i annan bann ki toksik. Bann ki toksik, prezan ou bezwen al, ou bezwen al detoxify ou. Konpran? Ou bezwen ale al dekontaminen ou, al tir sa bann toksik, e fer sir pa anmenn dan ou lakour, pa anmenn se ou. Marceline, mon dir ou, mon dir mwan koumsa, she's clever, can't believe the way she changed my thinking when she came to Barclays Bank for Women's Day last year. Savedir ou fer bann progranm tou avek bann landrwa travay, bann enstitisyon ki mannyer i marse petet? Absoliman. Akoz kot lenstitisyon Guy Morel, nou, akoz kot mon travay, nou fer bokou ki nou apel bann in-house. I annan bann lorganizasyon, parey sa progranm la ki mon pe fer avek de trwa lorganizasyon, ki zot anvi fer enn zis pour zot, zot lorganizasyon, dapre kekfwa bann difikilte, bann challenge ki zot pe fer fas avek, ouswa kekfwa staff i demande ki dir zot anvi fer sa, e nou pe fer en kantite. E nou pa pe fer zis pour benefis lorganizasyon. Sa ki mon kontan la ki nou pe fer kot Guy Morel, ki nou'n sanz fason fer, i apel dual purpose training nou pe fer prezan, akoz nou osi konnen pour dir, en dimoun i sorti en prodwi lasosyete, in vini kot landrwa travay. So, si kekfwa nou anvi responsab, nou anvi reliable, i devoue dan son louvraz, e i napa sa bann kalite. Kekfwa ou mazinen pour dir i pa'n gannyen letan i pe grandi, i pa'n gannyen dan lasosyete, en rezon ou en lot. Ler i vini, si bann lorganizasyon i dir, be ok, nou a travay avek sa dimoun ek son konportman, mazinen sa lorganizasyon pe ede, pou annan de diferan rol pour li pou ede. I pe ed en travayer san son konportman pour li vin pli matir, pli devoue, pli responsab dan travay. Me selman sa dimoun fer krwar i en madanm, sa osi i en manman. I osi i en fiy, i osi i en manman, i en ser dan lakominote, ou konpran? E letan i pe tourn dan lakominote la, mon asir ou, nou'n vwar resers in montre bann menm latitid, behavior ki ou servi dan lakour, dan landrwa travay, i parey, i egzakteman parey. Savedir si ou responsab dan lakour, dan landrwa travay osi, ou pou montre responsabilite. E nou pe ede bann lorganizasyon, zot pe zwe en rol, letan zot pe fer sa de fason pour zot kapab zot osi ede, pour zot kapab reshape lasosyete, bann fanmir, akoz bann travayer pour sa bann lorganizasyon ki nou vwar kontinyen la. Fodre bann fanmir Seselwa i pli solid, e bann fanmir i kapab prodwi sa bann travayer ki nou pe koz lo la la. E tou sa bann dimoun ki pe prodwi lasosyete, li menm li ki pou al lekol, ki pou vin teacher, li menm li ki pou al travay partou, partou kot ou pase ou pe ganny difikilte, be i en prodwi lasosyete, ou war? E nou limit nou lasosyete avek zis nou abilite fizik. E vwala ozordi akoz mon krwar, zis sa, mwan personnelman, mon krwar nou koumsa. E si nou sanz lot fason, e bann lorganizasyon i zwe en rol ladan, nou pou vwar demen zot pa pou ganny difikilte pou ganny travayer, zot ki pou responsab, ki pou le vin travay, akoz zot pou'n zwe en rol mazer. Sa ki zot pe fer la, i bann lenerzi pozitif zot pe anvoy dan lasosyete. Nou tou nou konekte, zot pe anvoye, e plis lorganizasyon ki fer sa, plis zot pouvwar e nou bann fanmir pou vin pli for, pli solid, e akoz si ou ed en dimoun, i responsab, i committed, tousala, i annan en ta problenm sosyal, en sel kou, ali rezoud son bann problenm sosyal enn par enn, e i pli prodiktif dan travay. E vwala akoz sa i en progranm kot nou'n partner avek Minister Lanplwa, avek Departman Prodiktivite kot Miss Francis, pour nou kapab anmenn kot bann lorganizasyon, e so far, i pe byen ganny apresye. Me selman mon osi okouran pour dir i annan en group dimoun osi ki pa pe ganny akse avek sa progranm ki mon pe mazin lo la, mon pe regarde ki mannyer nou kapab fer bann endividi ki anvi ganny akse avek sa progranm pour kapab ganny akse avek. E mon annan lot dimoun la, i dir, sa madanm i annan en don akoz mon annan en bon zanmi ti negativ, e ler i ti ekout sa madanm son fason panse, mon ti anvi ki i sey travay lo son fason panse, me in sanze, e i dir ti ava kontan ou sey travay lo zalouzi ki'n ranpli dan nou pei, akoz konmela ler en dimoun i annan rankin ek en lot, zot servi lenerzi witchcraft pour detri lezot. Mon pa konn about witchcraft, mon pa konn fer resers lo sa enn, en. Me selman, tou, i annan diferan kalite lenerzi. I annan, si mon eksplik en pti git, dan nou progranm, nou eksplik, mon kontan koz bokou lo lemosyon. Akoz mon santi nou koz bokou lo nou lafors fizik, nou pa koz bokou lo larestan spirityalite, ensidswit. E mon pou koz bokou lo lemosyon, akoz i osi tou nou kontan bliy li. Me i bokou pli for lemosyon, kot i ete dan ou lespri. So lafors ki annan la, i bokou pli for ki lozik, i bokou pli for ki nenport ki analiz ki annan. E sanmenm sa, en kantite fwa, letan ou annan pasyon kont en keksoz, ou fer en keksoz, apre dir, be akoz mon fer tel keksoz, ou konpran? E zalouzi i en lemosyon li. Laenn, tou sa bann lemosyon, pozitif, negatif, i en lemosyon. Vwala akoz i pli for ki lozik. En dimoun kekfwa i konnen pour dir, be mon pa merit fer sa ek Barbara, mon non, i mal. I fer li akoz sa lemosyon i pli for, i pas par la lozik, i 90 fwa pli for. Ek sa la mon krwar in dir plis ki 90 fwa tou. I 90 fwa pli for. Be i menm lafors ki, be selman, nou asitek, ki mwan mon apel Bondye, ki'n fer nou, ki'n kree nou la, in fer nou parfe, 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 parfe. Ki mannyer in fer la, in fer ki ou annan proteksyon ou. Ou annan en kantite proteksyon ki personn kekfwa pa bezwen pa dir nou. Se ou lemosyon i osi ou proteksyon li. Akoz lemosyon i pa reste, i pa reste. En panse ki ou annan, ou kontinyen annan menm panse, menm panse, i vin en krwayans, i vin en belief. En lemosyon pa reste. Lemosyon ou annan lakoler ozordi, ou al dormi tanto, demen Barbara, letan ou leve, si ou pa mazin sa keksoz ki'n fer ou ankoler, i ale. Akoz, pour protez ou, akoz lemosyon negativ, sa bann lemosyon, i manifeste dan ou lekor an term kemikal, an term ormonn, i fer monte ou tansyon, i fer monte ou heart rate, i pa bon pour ou. Right? Me selman ou lefwa, i kapab letan ou'n fini, tir tou sa la, i tir tou sa la. Lefwa i tir tou toksik ki annan li. I tir tou sa la, ou ale, ou normal, ou konpran? Me selman sa ki fer osi tou, lemosyon osi ki pozitiv, i osi pa reste. Savedir lanmour pa reste, ou konpran, lape, ou dir osi ozordi mon kontan, mon happy. Demen ou leve ou krwar pou happy, petet non, i osi ale, i pa reste. Selman ou annan swa, apre in kree ou tou avek sa ki nou apel free will. Ou telman laliberte, mon apel sa laliberte mwan. Napa personn, by the way, ki donn nou laliberte, en. Ou ne avek, Bondye in donn nou laliberte, tan fer nou. Ou ne avek laliberte total, total laliberte. Ou kapab fer nenport ki swa, ou kapab swazir pou al dan slavery tou si ou anvi. Degre ou lib. You're so free. E freedom i enn parmi bann lalwa fondamantal en dimoun, en imen. E ki fer ou, i fer ou swazir ou lemosyon. Ou kapab swazir. Swa, letan ou leve bomaten, mon swazir pou mwan mazin bann keksoz ki'n fer mwan koler, ki'n fer mwan sagren, ki fer mwan sepa mwan kwa, ki fer mwan zalou, ki fer mwan mon pa konnen kwa, ouswa mon kapab swazir en lemosyon, en keksoz, en dimoun, en levennman ki bon pou mwan, ki fer mwan zwaye, ki fer mwan annan lape, ki fer mwan annan trankilite, ki fer mwan eksite, ki fer mwan konman, ki fer mwan anvi leve, ki fer mwan anvi kontinyen viv. Ou annan swa ou pou swazir, toultan annan swa. Mon konnen nou ganny kondisyonnen ankor pou montre, pou dir nou napa swa. Akoz mazinen pandan kot lemonn evolye, toultan imen in sey kontrol son kanmarad. Sa ki blan in sey kontrol sa ki nwanr, bann msye in sey kontrol bann madanm, ou konpran, toultan nou'n sey kontrole. La, larelizyon pe sey fer pou li, politisyen i fer pou li, so nou toultan nou pe sey kontrol dimoun. Me selman toultan, ou lanatir se laliberte. Nenport kwa, nou'n sey kontrol Mandela 27 an, ou konnen akoz nou pa'n kapab? Akoz sanmenm sa, Mandela in ganny 27 an pou li kapab devlop sa bann lenerzi laliberte pou fer Mandela ki'n fer bann dimoun release li. Ou krwar sa bann dimoun in release li? Si zot swiv byen son film, mon get sa film, mon krwar pou tou le weekend mon get en kou. Akoz ou aprann en kantite keksoz avek sa bann dimoun ki'n fer, e letan ou'n konn sa lasyans par deryer, akoz mon study lasyans, ou kapab ganny konpran, e ou lemosyon ki mannyer i ete la. Tou lemosyon pozitiv i pli for ki tou lemosyon negativ. E nou'n mezire lo en spectrum, akoz nou annan teknolozi ki kapab mezire. Ou annan neutral dan milye, apre ou annan tou bann negativ, apre ou annan tou pozitiv. So, zalouzi, laenn, rankin, tou sa bann keksoz pa kapab tous ou. I pa kapab tous ou, i tous ou si ou les li tous ou. I pa kapab tous ou. So, si en dimoun i zalou, se pa ki fer ou panse, ou krwayans, akoz letan nou pe defrost la, nou pe defrost bann krwayans. Toultan ou krwar en dimoun i kapab al kot en bonnonm dibwa, se pa ki kapab fer mwan. Toultan ou krwar en dimoun avek son parol i kapab fer mwan nenport kwa. Ou'n pran ou laliberte ki Bondye in donn ou la, ou'n pran, ou'n donn dimoun laba. Konpran? Akoz Bondye in fer sir ki lemosyon pozitiv i toultan pli for. Toultan pli for. Savedir, wi, se mazinen pou dir, pa kapab fer mwan nanryen. E laverite, i pa kapab fer ou nanryen. Ou konpran? I pa kapab fer ou nanryen. Zis parey sa lemosyon, son frekans, i apepre, i konmanse guilty 20 hertz, i ale ziska apepre dan 300 koumsa. Mon pa mazin par ker 300, 350, mon krwar 400. Bann lemosyon negativ, sa. Wi, 400 neutral. E letan ou konmans ariv kot lagratitid ou apresyasyon pour lavi, ensidswit. Letan ou ariv kot lanmour anler, eski ler ou ariv kot ou konn ou purpose, sa enlightenment par la ou 700 hertz, mazin 720. Ou konpran? E letan ou pe operate la anler la, dir, mwan, mon konn mon bi lo later, mwan, mon konn mon purpose lo later, mwan, mon annan zis konmsi byennet avek lanmour dan mon leker, sa ki mon annan pa pe tous ou. Zot pou krwar kekfwa ou'n ale, ou osi parey nou al beny dan pilon. Oswa ou'n ganny kek, be proteksyon i natirel. I anmenn sa kalite proteksyon li. Sanmenm sa, tou sa bann larelizyon, legliz, zot pe koz ek ou, napa larelizyon pa koz ek ou lanmour, konman lemosyon for, vre for. Sa kantite lenerzi hertz ki i anvoye, e gratitid ki nou pa servi bokou, i en lot parmi ki vreman for, Barbara. Ou leve bomaten, ou zis get tou otour ou, premyerman, ou dir mersi bokou, mon'n leve bomaten, ou dir mersi bokou, mon pe respire, e ou dir mersi bokou, even sa lili kot ou'n dormi, oswa ki ou'n dormi dan sofa, oswa nenport kote, ki lo en ban, ou dir mon en ban, mon'n dormi lo la, ou konmans annan gratitid, sa lemosyon ki pe anmennen la, lefe akoz lemosyon, i annan lefe kemikal lo lekor, i pe even ogmant ou sistenm defans, ou immune system par 50%. I pou increase ou sistenm defans par 50%, syantis in vreman vwar. So, letan ou grateful, ou annan gratitid, lapresyasyon pour sa ki ou annan, ou apresye, e lafason osi pour fer larestan vini tou, ou pe deza anpes ou lekor ganny stress, ou pe deza anpes ou lekor ganny tou, akoz ou immune system i ganny en boost. Ou konpran? E sa i bann keksoz ki mwan mon kontan, i bann konesans ki mon krwar tou dimoun i merit konnen. Mon krwar tou dimoun i merit ganny akse avek, mon krwar tou dimoun i merit kapab servi pour zot kapab prezan, then ou pa annan en shield tou lotour ou. Zalouzi vini, li sey vini, sey anvoye li, anvoy tou sa anvoye li. I still 20, 30, 40 hertz. I pa pe apros ou sa 700. I pa pe tous sa 500. Pa pou tous zanmen. Pa pou destabiliz ou. Non, non, zanmen, zanmen, zanmen. Unless ou les li pran kontrol ou lavi. Unless ou telman abitye, ou pa ni pou menm konnen. Pou dir i pe fer zalouzi, pou dir sepa ki i pe fer. Ou pa pou konnen akoz ou pa enterese, ou focus, ou focus i la akoz ou purpose. Ler ou ganny purpose, i en focus parey en magnifying glass avek soley, letan lontan nou ti fer experiment dan lekol, ou rapel. Donn en magnifying glass avek en papye, i dir ou sey montre transfer lenerzi. En ta sa bann keksoz nou aprann lekol la, sa bann transfer lenerzi, nou'n servi li toultan, bann keksoz artifisyel, nou'n fer computer, nou'n fer televizyon, nou'n fer ta keksoz. Nou pa zanmen servi li pour nou, avek ou lespri ki li orizinal, i annan bokou plis lenerzi, avek pouvwar, avek abilite, plis ki sa bann teknolozi ki nou dir, a, be mon telefonn i annan sepa konbyen power, sa computer i annan kantite power. Se sa is minimum sa ki kantite ou lespri i annan, kot letan ou annan magnifying glass dan ou latet ki ou purpose, ki ou will, pour ou kapab fer, be personn pa pe kapab vini pour vin fer ou nanryen, pour vin tous ou, akoz ou pe transfer lenerzi, ou purpose, ou purpose, i pa zanmen zis about you, ou purpose, ou la pour larestan dimoun, ou la pour rann servis lo later pour larestan dimoun, ou pe vin anmenn, parey fer krwar si Zuckerberg pa ti'n fer son purpose, Steve Jobs, Mandela, ta bann dimoun pa ti'n fer zot purpose, ki zot sipoze fer sa purpose lo sa later. En ta keksoz nou pa ti pou'n gannyen, nou pa ti pou'n ganny sans, ouswa nou pa ti pou pe zanmen, parey si napa bann madanm ki'n lager pour drwa bann madanm, napa okenn dimoun, en Martin Luther King, ki'n lager, in menm ganny touye pour in lager pour bann lesklav, bann nwanr, kapab ganny menm drwa avek bann blan. Kote nou ti pou ete si napa sa bann dimoun? Kekfwa ou pa konnen ou purpose, ou sipoze, mon pa konnen, menm gerizon sida, ouswa en keksoz ki ou sipoze fer, ou a pe les negativite 20 hertz, 80 hertz, anba laba negativite, anpes ou pour sa pli gran purpose, lekel ki pli enportan, gerizon pour sida, ouswa asize ekoute ki dimoun pe dir lo ou? Mon annan dimoun ki'n call la, me demande akoz, kwa ki fer ki dimoun pa kontan kanmarad. Petet akoz ki mwan mon pa kontan Marceline, oubyen Marceline pa kontan mwan. E osi, annan lot dimoun i dir, si nou tou nou pran kontrol nou panse, aksyon, nou fer plezir nou lekor pozitivman, wi, nou pou fer diferan dan lavi lezot. Tro bokou negativite dan lavi imen. Wi, wi, me akoz kondisyon, nou bann kondisyon, ki mannyer nou'n ganny kondisyonnen, ki mannyer nou lemonn in evolye, ki'n fer nou sa. Mazinen nou dan kiltir negativ. Mon a donn en sel legzanp, nou pran, konmela nou pran, par egzanp, vyolans. Vyolans i entertainment. Konpran? Nou annan en kantite spor vyolan ki entertainment. Nou annan en ta bann series, video games ki entertainment, video games, even cartoon. Tou laz, depi zanfan, depi ziska adilt. En bon pe keksoz ki vyolans, in vin entertainment. Savedir, prezan, dimoun i nepli pran vyolans pour serye, akoz i entertainment. Mazin byen, kan ou pe dir, non, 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 mon konnen sa en film, mon konnen pa vre, ou subconscious pa konnen li. Akoz nou pa'n aprann ki mannyer nou lespri fonksyonnen. Dan nou curriculum lekol, partou, nou bann paran, zot pa'n kapab montre nou akoz zot pa konnen zot osi. Ou vwar? So, dan curriculum lekol partou, nou pa'n zanmen, zanmen fer sa kalite ledikasyon pour nou montre, prezan, bann zanfan ki mannyer ou fonksyonnen. Akoz pli ou get en seri pour 30 zour, de kan mon'n ariv 30 zour, ou subconscious i fini anmase. In anmase, i la dan ou lespri, e ou subconscious li parey ou conscious mind, ou kapab swazir, ou choice i dan ou conscious mind akoz letan ou awake, ou konmsi ou la, pour ou kapab fer swa. Be ou subconscious li, i napa swa. Tou sa ki ou met ladan i bezwen aksepte, apre i pa konn mal ek byen, i pa konnen, napa time space. I pa konnen pour dir fer kwa ou met dan ou lespri toulezour. Ou konnen, mon sikse, mon fer sikse, fer kwa ou fer biznes. Mon fer tel biznes, mon fer, mon fer. Apre 30 zour, i pou pous ou pour fer, ou konnen akoz i pa konnen pour dir ou pa ankor fer. Ou vwar? I depan ki ou dir, zis parey si ou dir ek ou lekor, a, be mon malsanse, toultan keksoz mal i arive ek mwan, dimoun toultan i fer mwan ditor. vwala ki ou met dan ou lespri, ou met dan ou subconscious. Si toultan ou pe get vyolans, ou pe riye, ou pe bat lanmen, ou pe dir, menm mon pe dir ou, one, two, i donn li ler, ou pe met sa toultan, e ou pou toultan atrakte keksoz negativ. Akoz ou subconscious, se menm sa ki pou fer, akoz i krwar, i pa konnen kwa ki byen, kwa ki mal, i pa konnen kwa ki reel, kwa ki pa reel, kwa ki fiksyon. Sa letan ou awake ki konnen, letan ou pe dormi aswar, mazinen ou subconscious pa shut down ditou li. 24 lo 24. Marceline, sa dimoun ki'n call, ki'n demande akoz ki dimoun i petet hay kanmarad, e in recall, in donn legzanp, par egzanp, dizon en koup ki'n dan relasyon pour 20 an, 30 an, zis en bo zour, zot konmans relasyon pa bon, en pti kou zot pe hay kanmarad, konmsi, pa ki mannyer ou pou dekrir sa? I enteresan, sa mon vreman, mon krwar, mon next program, mon pou al travay avek bann koup, avek bann fanmir Seselwa, mon krwar sa i enn parmi bann pasyon pour mwan fer akoz zot pa konpran lemosyon. Vwala, parey letan, akoz apre, bon, pe letan dimoun pe pwente, fer krwar, i konmans pwente, zot konn kanmarad, ou konnen kantite zefor zot fer, zot fer ta zefor. Zot fer sir letan zot pe al out oswa zot pe al kot kanmarad, zot best behavior. Konpran? Zot dir zot parol, zot fer tou posib pour zot kapab fer sa lot dimoun plezir. Zot fer sa akoz sa lot dimoun, zot ki fer zefor, toulede kote pe ganny fer. Vwala, apre en pe letan ki arive? Menm zefor ki ou ti fer pour ou kapab ganny sa dimoun pour marye, pour menaz avek li la, menm zefor ou aret fer. E nenport ki relasyon, travay, parey ek ou zanfan, avek ou prop paran, nenport ki relasyon dan travay, relasyon ant bann koleg travay, ou bezwen travay lo la, it's daily work akoz lemosyon pa reste. Lemosyon, pli bokou letan lemosyon i reste 48 erdtan. I ale, konpran? Savedir sa pasyon ki ou ti annan ki ou pou kontan la, i pou ale li. Ou bezwen toultan remind ou lekor, kwa ki mon ti vwar avek sa dimoun, kwa ki mon ti pe vwar, e sa dimoun pe evolye li. Toultan prezan ou bezwen fer zefor pour dekouver lot keksoz, zefor ki nou pa fer ase. E letan nou pa fer zefor, definitivman, ou konmans vwar tou pti fot ki sa dimoun i fer. E akoz osi tou, mon krwar, i annan en pe rezon akoz nou bann relasyon, en bon pe nou relasyon pe kase. Mwan osi mon soke parfwa, mon tande de dimoun in kite manman, ou konpran? Sanmenm sa konmsi ki fer mon fer ta resers la tou, pour regarde, be akoz, e mon pe kontinyelman la, mon pe entansifye mon resers lo relasyon, sirtou relasyon koup, pour vwar akoz Sesel, si nou napa nou bann fanmir for solid, pour nou refer nou fanmir ankor, mon pe enkyet. Mon rarman enkyet, selman ou konpran, pour nou kapab fer sa. So mon dir, mon pa pou enkyet, Marie-Céline, mon sey fer keksoz, mon sey rod en pe lafimen pour sa enn. Me selman sa, apre, ou konnen ki arive, nou anmenn bokou negativite dan nou lakour, Barbara. Nou sorti avek nenport ki kote, nou anmenn dan nou lakour, e nou pa detox nou lakour, tanzantan nou pa detox nou lakour ditou, e sa bann lenerzi i reste la, i reste la, e sa bann lenerzi take over, e nou bliy sa bann lemosyon pozitiv, e nou operate anba la, nou operate zis anba la, lo sa bann frekans 20, 30, toultan nou pe rode akoz ou pa pe fer, akoz ou isi laba, nou pe vwar fot, e nou bliye, e nou bliy bokou sa bann bon keksoz. Savedir commitment i konmans fini apre serten letan. Absoliman. I pa akoz dimoun i fer ekspre, i en ta sirkonstans lavi ki mannyer nou'n imerse. Kekfwa avan ti annan dimoun ti koumsa. Selman, 50 an pase, ti napa sa ta negativite Sesel koumsa, ou konpran? Ti napa. Ti annan dimoun ti pli happy, dimoun ti dir ou, bann dimoun lontan, bann granmoun i dir ou, be ti gou Sesel, nou ti marse, nou ti fer sa, nou ti fer fas, nou ti donn nou moutya, nou ti domino dan kanton. Ti annan kantite aktivite sosyal partou pour dimoun al defoule, pour ou kapab, parey nou dir, ou de fason detox. Ti annan, ou a krwar la pour le moman nou pa pe fer ase, nou pa pe fer preski ditou. E prezan nou pe vin bokou avek sa, e sa bann lemosyon la, i reste kot lakour, i tenir lanmenm la kot lakour, i reste dan bann lorganizasyon akoz dimoun i pas en ta letan lorganizasyon, i reste. Savedir si ou vin avek en zafer negativ laba kot ou msye la, ou pe akonte, ou pe sepa lekel, whatever la, mon al avek sa dan lakour, mon manke. Konpran? Mon al avek sa, mon kot mwan. E prezan mon konmans get pour mwan, mon konmans gete, yo osi pa pe fer sa. Dan plas en lot fason. E sa i kontribye, i annan kantite fakter, me selman mon krwar sa i enn parmi bann. Me selman si ou anvi sov ou maryaz, sov ou relasyon, i vreman posib, i vreman posib, i vo lapenn tou. I vo lapenn, si toulede i anvi sove, i vo lapenn. Selman travay, ou bezwen fer daily work lo ou, ki pou konmans par daily work 30 zour. Pa mwens ki 30 zour, akoz ankor i siperfisyel. E zisteman, en dimoun in text, i demande ki mannyer i kapab detox son lakour avek sa bann negativite. E apre, mon annan dimoun ki anvi konnen kan e kote ki ou fer ou bann progranm, konbyen i koute, ki ou bann kontak, si dimoun i anvi pran kontak avek ou, akoz parey mwan la, ou bezwen fer serten travay kot bann lakour la, avek bann kou. Wi, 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 wi. Nou pa ankor pare pour sa, mon ava dir zot, mon ava tourn ankor dan Bonzour Sesel, si ou envit mwan, nou ava koz en kou lo la, regarde, nou pou travay lo la, be selman nou fer pour bann lorganizasyon, sirtou kot atraver Guy Morel, mon fer tou atraver Guy Morel, Guy Morel Institute. Wi, Lenstiti Guy Morel. Guy Morel, sa dimoun, ah, wi, wi, wi. Nou fer atraver Lenstiti. Tanguy avek Guy Morel Institute. Nou fer atraver Lenstiti Guy Morel. Nou bann course i diferan. I depan ki, kwa ki ou le, akoz parey si nou vin dan lorganizasyon, sorry, i en pri, e si nou fer pour en gro workshop, parey nou fer pour vini osi, i en lot pri. Sa mon konnen nou workshop pour nou, i kout 1800 roupi par personn par zour. Savedir de zour i pou kout ou 3600 roupi, letan nou fer workshop pour lorganizasyon, akoz zot pe anmenn en kantite dimoun, i kout zot en pti pe pli bon marse, si zot kapab konvenki zot lorganizasyon pour zot kapab fer. E so far, mon pa ankor pe fer, mon pe travay lo ansanm avek enn de lezot dimoun pour regarde ki mannyer nou kapab anmenn avek bann dimoun ki napa sa kantite larzan pour li peye, selman i anvi ganny akse avek sa, bann paran. Mon enterese sirtou avek bann paran, avek bann zanfan, e mon enterese osi, mon pe fer en bon pe dan lekol, detrwa, e mon enterese osi avek bann koup, akoz sa mon vwar, mon enterese ek lafanmir, ek lafanmir Seselwa, mon krwar, pour dir sa, mon sipoze pe fer sa avek bann lafanmir. Sa nou pa ankor pare, letan nou'n pare, mon ava selman, i annan dimoun ki kontakte mwan atraver Lenstiti Guy Morel, ki dir, be ou konnen mon ti ava anvi en pe konsey, en pe sa. Sa letan mon en pe letan, mon donn detrwa dimoun, kekfwa en pti erdtan, mon kapab ekout zot, be selman mon pe mazin weekend, petet in ler pour mwan, akoz bokou dimoun pe demande, in ler pour mwan weekend, konmans mazin en pti pe plis lo ki mannyer nou donn en pti pe sipor bann dimoun ki ti ava anvi, kekfwa i pa anvi al lot landrwa, i anvi petet kekfwa sa ki nou pe koz lo la. Wi, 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 pour li kapab sipor. Akoz apre, nou bezwen letan ou pe fer tou sa la, pa zize, akoz serten fwa nou kontan zize, ouswa nou bezwen annan strikteman en dimoun, mwan, mon respekte laliberte enkrwayableman. Mwan, enn mon bann valer, se respekte laliberte dezir dimoun, pour dimoun swazir li. Me annan dimoun, i vin kot ou la, i pa ankor pare. Selman i anvi koz ek ou, i pa ankor pare pour li fer pa li. I oke sa. Letan ou pare, pa les dimoun dir ou ki pou fer, pa lese, e mon bokou advocate bokou lo la, pour zot aret les dimoun, aret les bann levennman e bann sirkonstans kontrol nou lavi. Pran kontrol, pa vin en pasaze dan ou prop loto. Ou bezwen volan, i bezwen dan ou lanmen. E i annan diferan fason pour fer volan vin dan ou lanmen. E si ou pe esey fer, ou pa kapab, ou tonbe, ou fer fot. Even mwan, pandan 3 an ki mon pe fer sa, i annan ler mon fer bann fot. Ou en imen, ou dir, be la mon'n fer fot la. Pa trakas sa, mwan, demen mon rekomanse. E letan ou leve dan bomaten, en bon keksoz ki mon anvi dimoun imazinen, se imazinen pour dir ou dan en gro boul, ou pa la parey nou la lo later pe koze de Barbara. Kote nou ete, nou dan en gro manman boul gas ki 80, 70% delo pe flote dan lespas. Ki degre merveye, merveye sa, en? Ala ti, e ki pe fer letour, nou pa ni stuck, napa personn ki stuck dan lavi, napa nanryen ki stuck. Konnen akoz? Tou keksoz i vibre, i bouze. Lemonn i bouze, i fer letour soley, apre i bouze pour donn nou 12 erdtan laklerte, 12 erdtan fernwar. Vwar? So vwala ki mannyer, e sa kalite lafors, sa kantite lafors, i zis lasyans, physics, you know, quantum physics, ki pe tenir lemonn, anpes li dereye, i kontinyen lo son orbit toultour, i kontinyen fer, pandan se pa konbyen milyon lannen ki pe fer sa, i reste, i bann menm lafors ki liniver, menm lafors ki gouvern nou konman imen li, menm lafors, ou aprann sa bann lafors, ou aprann travay avek sa bann lafors, i anmenn ou en kantite zistans, i anmenn ou lwen. Savedir pour nou reponn sa en kestyon ki nou pe demande, si en dimoun i kapab set son mind pour li kapab sorti dan drog, atraver sa ki ou'n dir, i fasil pour li fer. I fasil pour li fer, i fasil pour li fer. Kemikal, ou konnen nou toultan krwar kemikal alone, zis kemikal, mon konnen sa i size kontrovers, sa zafer avek, servi avek kemikal. Kemikal kekfwa i marse tanporerman ziska ler ou ganny en dimoun pour li sober, pour li kapab fer sa analiz li menm. Akoz kemikal tousel, mon pa krwar i pou ede, mon krwar kekfwa ou kapab servi kemikal, be selman ou bezwen, zis parey letan ou malad, si ou pe rely zis lo kemikal, lo latizann pour ed ou, lafors, ou lezot lafors ki ou annan, i bokou pli for ki sa kemikal. Ou konpran? E bann syantifik in montre dan ou subconscious, ou kapab vreman avek lenerzi, avek en kantite practice, ou kapab sanze, akoz ou lekor letan ou pe dormi aswar, i pe geri ou li. E nou'n vwar pour dir pran ou 11 mwan, 11 mwan pour refer en lekor nef, 11 mwan. Akoz ou bann selil pe ganny refer tan ou dormi. Sanmenm sa ou dormi, enportan dormi. Akoz i geri, i fer la, ou konpran? Ou annan en gland ki vini, ki release de trwa kemikal, ki fer ou sa. Me selman mazinen prezan, si ou kapab annan en pti pe kontrol lo la, ou kapab fer li en pti pe akselere en pti pe pli vit. Ou konpran? So, si ou annan okenn maladi kronik ouswa si nenport ki ki ou annan, napa nanryen ki enposib. Mon pe dir ou, mon pou disturb zot en pti git la avek sa ki mon pe dir, me selman napa nanryen ki enposib, Mandela ti dir nou la, i enposib ziska ler en dimoun i fer, apre nou dir posib. Mazin 50 an pase, nou ti pe koz lo, nou pe koz ek en dimoun 50 an pase, si nou kapab fer time travel, nou ale, nou fer time travel, by the way. Si nou ale, nou dir, be, ou konnen, montre li en mobile, dir li pour dir, be, ou konnen pour dir dan 50 an, nou pou koz, nou mwayen kominikasyon, nou pou koz koumsa sen difil, nou pou koz la, i pou dir, be zanmen, be kwa sa, sorsye? Ou kapab mazinen, ou konpran? E toultan in koumsa li, nou pou kontinyen evolye ziska ler kekfwa petet sa ki mon pe koz lo la, sa bann lenerzi, i ava annan, mon krwar i annan, mon krwar pour National Day, mon krwar lannen pase, nou ti nou kapab fer spectrum pour montre bann diferan kouler ki montre lemosyon dan lasal, be akoz nou kapab fer sa? Akoz, vwala. Vwala, so, e lemosyon, mezanmi, bann ki pe ekout mwan, i powerful, pli powerful ki limazinasyon, pli powerful ki panse. Ki ou panse, ki ou pe panse, lozik, whatever. Si ou le fer keksoz ki petet ou, parey ou maladi, ou anvi gerizon, napa nanryen lozik pour fer sa atraver, be egzakteman, akoz atraver lemosyon, lezot. Pa mazin lozik, si ou toultan mazin lozik toultan la, ou pe limit ou lekor en kantite. Mersi, mon krwar ou'n koz bokou keksoz ozordi bomaten, nou ti ava kontan koz lo bullying, me nou letan pa permet. So, nou ava reenvit ou en zour, akoz nou konnen pour dir sa zafer bullying i en gro problenm. Pa zis pour zanfan, me pour osi adilt, dan travay, dan travay, menm dan lakour, nou pa realize ki mannyer nou pe bully kanmarad. So, i en problenm ki parfwa li, konmsi koze, i bann lakle pour bann social ills ki fer dimoun tonm dan bann move frekantasyon. So, nou pou rezerv sa size pour en lot zour. Wi, se menm en pti bout pour bann dimoun ki pe ganny bully kekfwa, ki pe ekoute la. Si ou pe ganny bully, nenport ki fason ki ou pe ganny bully, ou santi ou pe ganny bully la, konnen pour dir, ou lakle, ou power, i avek ou, i pa avek sa bully. En bully, en dimoun ki fer sa bann keksoz la, i pa kapab donn ou sa ki i napa. Si mwan, mon annan laenn, mon annan lanmertim la, sanmenm sa ki mon pou donnen. Mon pou donn sa, akoz se tou ki mon annan pour mon transmet. Konpran? SBC pa kapab transmet progranm ki napa, non? I parey, ou pa kapab transmet progranm ki ou napa. Sa dimoun, sanmenm sa ki i annan li. Ou annan lot progranm, ou aret transmet son progranm. Akoz i a pe donn ou son progranm pour transmet, transmet ou progranm. Ou a war ki mannyer i konmans sanze. Selman apre nou a koz en pti pe pli bokou lo la, kekfwa dan lot zour. Topik konversasyon tro bokou, en? Wi. OK, Marie-Céline, ankor enn fwa, mon dir ou mersi bokou e mon swete ki ozordi bomaten, lefet ki parey mon dir nou'n ariv sa premye 6 mwan lannen, bann dimoun dan lakour i kapab asize, retransform en pti pe zot panse, zot fason viv, sa bann negativite, parey Marie-Céline i dir, pa pli for ki sa ki ou pe panse pozitiv, ou pozitivite pli for ki negativite. So, parey nou dir, beat the odds avek zot, avek pozitiv. E bokou se keksoz a sanze dan lavi, en? Absoliman, be absoliman. Mon dir dimoun, mon, en zes, en fwa nou ti fer progranm pour Rafal Nwel, mon rapel, mon dir, en zes de bonte alafwa. En zes de bonte alafwa, nou repran nou pei, nou pran. Marie-Céline, mersi bokou pour avek nou ozordi bomaten. E bonn zournen, bonn sans. Kontinyen fer bann travay pozitiv, byensir, pour Sesel. Nou bezwen bann madanm for parey ou, bann ki pou, parey nou dir, anvoy bann lafimen pozitiv dan Sesel. Bon, mwan enn ki tanzantan mon recipient for menm. Byento mon vin parey ou, en, mind you. I byen, i byen, i bezwen plis ki mwan, nou bezwen bokou plis ki mwan. Wi. OK, alor, mon swete bonn zournen, Marie-Céline. Mersi bokou, Barbara. Vwala, Sesel, mon mazinen, mon swete dan lakour ki ou'n kapab ranmas bokou keksoz ozordi bomaten atraver nou topik konversasyon kot ozordi nou pa'n deal okenn problenm, me nou'n fer sir nou kapab, parey nou dir, met bann keksoz pozitiv dan ou lavi ozordi pour ou sanz ou fason konportman e parey nou dir, vin empower yourself.